Ӕндӕр хабӕртты тыххӕй. Аив уӕнгты конд алы фезмӕлды дӕр уӕздан ӕмӕ рӕсугъд къухты айст. Адӕмон кафты ансамбль «Маленький джигит» йӕ курдиат равдыста фӕндзӕм юбилейон фестиваль «Светлана-йы». Цыдис Мӕскуыйы паддзахадон концертон зал «Россия-йы». Сфӕлдыстадон фембӕлды архайджыты йӕхӕдӕг равзары йӕ аивадон разамонӕг, Стыр театры прима-балерина Светлана Захарова. Ацы аз дзы архайдтой Мӕскуыйы, Санкт-Петербурджы, Челябинскы, Ульяновскы, Оренбурджы, Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр горӕтты минӕвӕрттӕ. Чысыл, фӕлӕ тынг курдиатджын артисттимӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Афтӕ йӕ арӕхстдзинад Мӕскуыйы радон хатт равдыста нӕ республикӕйы номдзыд ансамбль «Маленький джигит». Ӕнтысынӕй бацархайдтой сабиты кӕфтыты фестиваль «Светлана-йы». Арӕзт у Стыр театры прима-балерина Светлана Захаровайы хъӕппӕрисӕй. Ацы аз фестивалӕн ссис юбилейон. Расидтысты йӕ ныр фӕндзӕм хатт. Сӕ дӕсныйад та дзы ӕвдыстой нӕ бӕстӕйы алы регионтӕй хуыздӕр къордтӕ. «Маленький джигит»-ы фестивалы фыццаг хатт не суазӕг кодтой, фӕлӕ уӕддӕр сабитӕн се нкъарӕнтӕ къаддӕр не сты. Тынг фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ. Бирӕ иннӕ кӕфтытӕ базыдтон, иннӕ чызджыт адӕмы. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд фестиваль. Уыдхӕй ма уыдысты рӕсугъд кӕфтытӕ. Фӕсивӕдимӕ дӕр базонгӕ стӕм. Фестивальмӕ ансамбль бацӕттӕ кодта кафт «Дети Осетии», зӕгъгӕ. Цӕттӕ йӕ кодтой мӕйӕмӕрдӕг. Федералон сценӕ сӕ уӕлдай бӕрнон кодта. Уыцы кафт у ирон ӕздӕхт кафт, стӕй уым ӕрыгон фӕсивӕд сӕ бон у равдисын иу кафтмӕ у равдисын сӕ зонындзинӕдтӕ, сӕ техникон рӕсугъд дзинӕдтӕ. Уым ис ӕмбӕрзгонд у лӕппу лӕппуйы кафт кӕны, чызг чызджы кафт кӕны ӕмӕ уый фӕдыл ис базонӕн ирон адӕм цавӕр цавӕр сты ӕмӕ кӕцы адӕмыхаттмӕ хауынц. Уым уыдис тынг зындгонд къордтӕ. Иу боны къордтӕ нӕ, фӕлӕ дзӕбӕх рагӕй-рӕгмӕ чи архайы, ахӕм къордтӕ. Стӕй йӕхи чи равдыста Уӕрӕсейы зындгонд фестивальты, стӕй дунейы зындгонд фестивальты. Мах, мах, мах къорд дӕр хауы ахӕм къордтӕм. Мой фӕдыл мах дӕр равзӕрстой. Ирыстойнаг сывӕллӕттӕ адӕмы сӕхимӕ афтӕ ӕркӕсын кодтой, ӕмӕ сӕм раст фыццӕгӕм къаналы уацхӕссджытӕ дӕр ма фӕзынд. Фӕскулисты сын истой сӕ алы фезмӕлд, ныффыстой сын сӕ ныхас. Чи уыд ӕнхъӕл ӕмӕ сӕ суанг программӕ «Время»-йы дӕр равдыстой. Фӕлӕ сӕ ӕппын куы ничи федтаид, уӕддӕр «Маленький джигит» ныридӕгӕн бирӕ хатт ссис уӕлахиздзау куыд ӕппӕтуӕрӕсейон, афтӕ ӕппӕтдунеон конкурсты ӕмӕ фестивальты. Сӕ дӕсныйады кой ӕгас дунейыл дӕр айхъуыст. Мах бирӕ фестивальты уыдыстӕм, фӕлӕ ацы фестиваль мӕ зӕрдӕмӕ тынг кӕмӕн фӕцыдис, уымӕн ӕмӕ ацы йӕ аразӕг чи уыд, балерина Захарова, уый сарӕзта алы уавӕртӕ, цӕмӕй сывӕллӕттӕн хуыздӕр гостиницӕ, хуыздӕр автобустӕ, уӕдӕ самолетӕй дӕр хуыздӕр самолетӕй. Ма алцыдӕр уыдис лӕвар. Стӕй ма бирӕ алыхуызон дипломтӕ, стӕй подароктӕ, лӕвӕрттӕ. Ансамблы архайы тынг бирӕ ӕрыгон фӕсивӕд. Ӕдӕппӕтӕй сты фондзсӕдӕмӕ хӕстӕг. Раззагдӕр къорды та сты фӕндзайы. Дыууын фондз лӕппуйы ӕмӕ дыууын фондз чызджы. Ансамблыл ацы аз сӕххӕст уыдзӕнис 85 азы. Юбилейы фӕдыл фӕнд кӕнынц стыр концерттӕ бацӕттӕ кӕнын Мӕскуы, Петербург, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Цӕгат Кавказы цалдӕр горӕты. Хуасдзауты Алинӕ, Кодзаты Зауыр, ахӕм хабӕрттӕ.